Jangan asal taruh barang di kulkas. Ini dia posisi yang benar. Kalau makanan matang taruh di mana? Taruh paling atas. Susu? Sama, taruh di bagian paling atas di bagian ready to eat. Kalau keju? Sama, Kenapa nggak taruh di pintu aja? karena temperatur di pintu kulkas tidak stabil. Kalau telur di mana? Taruh di bagian ini di rak paling bawah. Kalau mau di frost daging atau ikan? Taruh rak bagian paling bawah supaya tetesannya itu nggak kena makanan lain. Kalau sayur dan buah? Nah, kalau ini tuh taruh laci bagian paling bawah karena kelembapannya itu paling stabil. Terus laci buat apa dong? Nah, untuk saus-sausan sama taruh air dingin.